Wards ezi zirimu Rwenkuba, Kitaka hamwe na Nyakatojo zoona ezirikushangwa omuri Fort Portal y'amatemba ninga North Division. Bimwe aha biragiro ebirikutwara enkora ya Parish Development Model nibyoreka ngu omuruka kuganyirwa omu nkora egi niguteekwa kuba gwine abeebembezi. Ba chairperson LC1 tibakakomwaga. We have twine ba flag bearers kwonka but they are not gazetted by electoral commission nabwe twine kwerarikirira that is Kitaka, Rwenkuba hamu na Nyakitojo. Ebi bimanyirwe aha mukoro gw'okwijuka ekiro ky'abakazi omuri Fort Portal ogutebeekanisiibwe aha mbuga nkuru za North Division. Bwitwe ofiisi zaitu kicumbiro baitu hati abebembezi abarabi timwina bicumbiro byanyu? We are brilliant enough to cater for our kitchen, to cater for the children, to cater for our farms, gardens and offices, both political and technical. Niinyenda kubamanyisa ngu ripooti enu ekamara kuhika mu Parliament, ebaire tabled this week kandi ebimu ha bintu ebi tusabire Minister of Finance nukwo kurora neteekaho sente ez'okukomesa obutebe obw'abebembezi abatakakomerwe omu miruka. Victoria Businge Rusoke, Minisita wa gavumenti z'ebyanga kandi obaire ajwekiire omuhwezi wa mukuru w'eihanga aha mukoro ogu, Jessica Alupo ahamize ngu nibaza kukora kyona ekirikubaasika kureeba ngu za woodi ezi nazo zaaganyirwamu nk'ezindi. Tayari Kiguma Kitaka Nyakitojo nitwija kugifaaho turore ngu yatunga akasente ka Parish Development Model. Kwonka ayorekire okukwatwaho ahabw'omuringo mubi oku abantu barikuguma nibakwatamu sente ezirikuba zibahairwe. Abantu nibetaaga kushomesebwa. Gashakwa Jonah Tusingwire.